atas nama Listra Lidebani akan melakukan teknik batuk efektif. Di sini saya memperlihatkan alat-alat. Terdapat hand school, hand sanitizer, bengkok, terdapat air hangat dan cairan di sini. Terdapat juga dokumentasi untuk mendokumentasikan pasien. Selamat pagi, Bu. Apakah kondisi Ibu baik-baik saja? Saya di sini akan melakukan teknik batuk efektif. Oke, bersedia. Apakah benar Ibu yang bernama Ibu Wanda? Apakah Ibu bersedia untuk melakukan teknik batuk efektif? Baik, saya akan mempersiapkan alat-alatnya dulu ya, Bu. Baik, Ibu, di sini saya akan mencontohkan cara melakukan batuk efektif. Permisi, Ibu, bisa Ibu bangun? Ibu tolong membuka maskernya. Baik, Ibu, di sini saya akan mencontohkan cara melakukan batuk efektif. Ibu, saya akan memberikan Ibu air hangat. Terus Ibu harus minum air hangat ini. Saya bisa mengencerkan dahak atau baik. Di sini setelah batuk dan membuang cairannya, kita masukkan ke dalam cairan Lysol, dan sisanya kita masukkan tisu ke tempat bengkok. 3. Baik, Ibu pegang cairan, masukkan dahak, tisunya untuk Ibu. Baik, Ibu, silakan praktekkan cara efektif untuk batuk. Baik, Ibu, pakai kembali maskernya, Bu. Silakan berbaring kembali, Ibu. Belum. Baik, Ibu, terima kasih atas kerjasamanya. Apakah ada pertanyaan? Baik, Ibu, jika ada sesuatu yang diperlukan atau sesuatu yang tidak bisa Ibu lakukan sendiri, bisa tekan bel di samping Ibu. Ya, Ibu, saya permisi dulu, Ibu. Ini kok boleh kasih rumah itu bisa kasih rumah. Masa dia kalau boleh beda. Sama tenang. Lanjut dengan menulis dokumen, nama pasien,